Ser frer e ser, bonzour, e nou finn ariv zedi le 26 mars, e mo swet zot tou bon kouraz dan sa moman difisil ki nou pe viv. E se matin, nou pou lir dan Levanzil Sin Zan, sapit 5, verse 33 a 47. Zezi dir, "Si mo fer enn temwagnaz lor momem, mo temwagnaz pena valer. Ena enn lot ki pe donn so temwagnaz lor mwa, e mo kone ki so temwagnaz li vre. Zot finn anvoy dimoun get Zan, e li finn rann temwagnaz lor seki vre. Seki mo ete pa depann lor temwagnaz dimoun, me mo dir zot sa pouki Bondie sov zot. Zan ti enn lalanp ki alime e ki ti pe donn so lekleraz pou enn moman. Zot leker ti dan lazwa letan zot ti pe profit sa lalimier la. Mo ena enn temwin dan mo faver ki dir kiksoz pli gran ki seki Zan inn dir. Travay ki mo Papa finn donn mwa pou akonpli, samem ase pou montre zot ki vremem mo Papa finn anvoy mwa. Mo Papa ki finn anvoy mwa finn donn so prop temwagnaz lor mwa, me zame zot pa finn tann so lavwa, ni trouve kouma li ete. So parol pa res dan zot leker, parski zot pa krwar dan sa enn ki li finn anvoye la. Zot fouy dan Lekritir parski zot mazine ki ladan ena lavi eternel. Zisteman, tou seki ena ladan donn enn temwagnaz lor mwa. Malgre sa, zot pa oule vinn ar mwa pou gagn lavi. Mwa, mo pa pe rod grander ar dimoun, me mo bien kone ki zot pena lamour Bondie dan zot leker. Mo finn vini par lotorite mo Papa, e zot pa finn aksepte mwa. Me si enn lot dimoun vini par so prop lotorite, la zot pou aksepte li. Kouma zot kapav ena lafwa, zot ki kontan resevwar grander ant zotmem e pa pe rod grander ki sorti kot sel vre Bondie? Pa krwar ki mo pou akiz zot devan mo Papa. Se Moiz limem, dan ki zot finn met zot lesperans, ki pou akiz zot. Si zot ti krwar dan Moiz, zot ti pou krwar dan mwa, parski limem li finn ekrir lor mwa. Me si zot pa krwar dan seki li finn ekrir, kouma zot pou krwar dan mo parol?" Anou aklam parol Bondie. Seki mo trouv bien dan sa Levanzil la, se ki Zezi, li montre nou ki li pa vinn par limem. Koumadir tou seki li fer, se pa par so prop lotorite. Seki li fer, se parski so Papa finn anvoy li. Li pa rod grander, li pa rod pouvwar, li pa rod, koumadir, montre ki li pli gran ki tou dimoun. Tou seki li fer, li fer par so Papa. E kan Zezi koz sa, li kone ki bann Zwif pa aksepte ki Zezi ena enn papa. Parski pou enn Zwif, Bondie se Bondie. Li pa kapav ena enn garson. Li pa kapav ena enn, koumadir, enn reprezantan. Alor, kan Zezi fer referans a Bondie so Papa, e limem li plas li kom legal de Die, la, bann Zwif pa kapav aksepte sa. Alor, Zezi, li ti kapav, koumadir, dekouraze, li ti kapav rekile, li ti kapav aret koz lor kot so lafors sorti, me li kontigne. Li kone bann Zwif pa pou aksepte li, me li kontigne montre kot so lafors sorti, kot tou seki li pe fer sorti. Se Bondie so Papa ki finn anvoy li. E la, li pou dir bann disip, zot, zot pe rod, koumadir, rod grander par zotmem. Zot pa le trouv enn lafors ki sorti ayer. Zot krwar par zotmem, zot kapav arive. Mo panse ki sa sitiasion ki nou pe viv an se moman, mo panse ki limanite finn al inpe tro lwin dan zot manier viv. Nou finn koz lanvironnman, nou finn koz proteksion lanatir, nou finn koz boukou zafer ki pe detrir sa mond la. Mo pa dir ki sa sitiasion la ti bizin arive, parski si nou pans koumsa, e sirtou dan latet boukou dimoun, nou pe dir ki se Bondie ki finn anvoy sa sitiasion la. Bondie pa kapav oule lamor dimoun. Parski imazine si dan ou fami mem, ena kikenn ki mor avek sa viris la, alor ki ou pou dir? Donk, mo panse ki plito se enn lokazion pou nou, pou nou reflesi, tou dimoun, pou limanite reflesi kot nou fe ale. E ki nou kapav, nou pa, kouma dir, rod grander, rod pouvwar, kouma dan sa Levanzil la pe dir nou, ki nou res dan limilite, kouma yer nou ti trouv Lavierz Marie, ki nou travay pou le bien komin, pou ki tou dimoun zot kapav trouv zot plas dan sa sosiete kot nou pe viv, dan sa mond kot nou pe viv la. Parski nou kone ki le fose ant ris ek pov, li pe grandi de pli an pli. Seki vinn ris pe vinn tro ris, seki vinn pov pe vinn tro pov. Alor, mo panse ki le moman finn arive pou nou asize, nou reflesi. Ki manier nou kapav kre enn mond kot larises partaze. Dan so let pastoral, Monsegner Perthes, kan li koz lor inegalite sosial, li dir, mo sit li, 20 poursan de bann dimoun lor later konsom 80 poursan de bann resours de laplanet, pandan ki 1 miliar dimoun dan lemond pa pe gagn akse a delo potab e zot fin. Som larzan ki servi pou depanse pou bann depans militer mondial, li 12 fwa pli elve ki bann larzan akorde pou led o devlopman. Sa fer nou reflesi. Sa fer nou reflesi sa gap ki ena la. Alor, zordi Zezi pe dir nou, li ena enn Papa ki kontan nou. Li ena enn Papa ki finn anvway li pou li vinn amenn lazistis, pou li vinn montre ki so priorite se bann pov, so priorite se bann dimoun ki dan lebezwin. Alor, si nou kontan Zezi, si nou swiv li, si nou krwar dan li, kouma Zezi invit bann Zwif pou krwar dan li, alor anou travay ansam pou ki sa sitiasion la donn nou sa lelan pou nou get lezot e nou pa get nou lintere avan tou. Bon karem, bon kouraz e bonn kontiniasion.